Aqda Miqyaer povmawr le-aq, guiqlanq baqdanae ya povmawr le-aer nae, maeqhu maeqnan yawdaef daef-eu jav-eu yawdaef daef-eu heu lawq, tsawrhaq yawdaef daef gar-aq, noeqshaq lar-eu-awq, heumyav pov jav, laqkhaq caer lar-awq, heumyav pov jav, noeqzanq lar-awq, heumyav pov jav mir-a lawq, tsawrhaq yawdaef daef gar, yawdaef daef-eu-aq, aer-awq ni, Aqda Miqyaer guiqlanq baqdanae, iqnan-aq, mirtsaq tanqkhawr heujir awq nga jer laer khar-aer gar, maqir doe-aq tiqgar-iq maqjav-a lawq, pov doe ma-a lawq, khar-aer gar, aer-awq ni tov tiqjeq ghae ghae maqtsaq ler. Hae iqnan-aq, mirtsaq heu tsanr heu Aqda Miqyaer nae marmar janrnya nga laer-aq jan ma lof, Aqda Miqyaer-aq, mrnya nga laer-aq jan ma. Teumaer yawqghaq nav jan-awq, mrnya mae janrnya mae Aqda Miqyaer heu-aq. Mirtsaq heu tsanr jir maqnoeq gar heugar parbi naeqlaf-awr, parbi naeqlaf nar, zaqmiq aqbur tsawrmawq taef-aer sheuq-euq sheuq-eu-aer, duqdur shaq-euq, noeqshaq lar-eu-awq heumyav pov jav-euq ma lawq, noeqzanq lar-awq heumyav pov jav-euq ma. Mr-aer ngae mr-aer aqpi tsawrmawq taef-aer sheuq-euq taq-awr, aqpi tsawrmawq heudeuq-awq zir baw mae, guiqlanq za mae. Ngamaf nae shaq-euq saqlaq jir, ngamaf har shaqlof shaqcaw naeqlaf-euq, ngamaf har zanqlof zanqcaw naeqlaf-euq baqdanae, saqlaq jir guiqlanq za taef-a laer-aq jan ma. Miqyaer guiqlanq bif mae laer jan ma. Maqngeur nar-aq, aqjox pyeuf-eu maqsiq. Saqlaq jir aqduimaf har pyeuf jaeq pyeuf pyeuf-aer caw tae naeqlaf nae maqngeur nar-aq, aqyawf bala arsiq poeq-awq maqanr nar maqbif-awq ghaq har lar ngae bif laer jir aer keuv naeqlaf mae arlawq. Aer-awq ni, saqlaq-anr-awq ni, guiqlanq za taef-a laer noeq ma. Arhu arnan, noeqshaq lar-awq myav pov jav, noeqzanq lar-awq myav pov jav-aq, iqnan-aq, noeqshaq jeq maqjav, noeqzanq jeq maqjav ni, yawqghaq nav-eu laqkhaq caer jeq javlar-euq mae lawq. Yawqghaq nav, yawqghaq nav laqkhaq caer jeq javlar nae, tiqjeq ni noeqshaq jeq maqjav arlawq iqnan. Teumirnae, ngaq ha nawr-aq hawqnanr maqpar daef mir-a, hawqnav khov maqpar daef mir-a. Aer-awq ni, aqkar ngaq ha shirbyov-awq tiq ghaq ter ghaq maeqbawq tsaqtsaq-aer, maeqbawq jaebir keuqkeuv-aer daef, yawqghaq nav iqnan lof-aer, hanr maeqhu paw daef davlaf lof-aer daef, iqnan nav, aqgeu jeq-aer garkawv ni, tsawrhaq uqduq tanqnymr garkawv maqaer, pu tsov dae janr maqaer, uqduq tur-eu tiq ghaq yabaw-a. Tsuvteq taq-euq tiq ghaq yajawr-a. Tsuvteq taq-euq tiq ghaq maqjawr, uqduq tur-eu tiq ghaq maqjawr nar, maqpyeuf ya lawq aqgeu jeq garkawv. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq bif mae laer noeqnoeq-aer-euq janrluf aqgeu jeq-awq ni, Miqyaer guiqlanq maqbif nar-aq, aqduimaf heu khoerngae tsawrmawq dawqkawq jav mae lawr. Aqduimaf-euq bafmaf bafmur aqtser baebae bae aqjeq heu maqghaq da jan lawr laer, jan lawr laer baebae bae aqjeq aqduimaf bafmaf bafmur. Teumirnae aqgeu jeq janr-awq, bafmaf bafmur nae maqtser gar tiqjeq maqpyeuf-eu teu nae maqpyeuf la de. Maqghaq aqda jan lawr laer, kharghaq aqda gur mr laer, dzoeqghaq aqda zanrjanr laer, ciqghaq aqda smr taev laer, pirghaq aqda naef tor laer bae ka lef aqjeq-eu. Ngar heugar nae nar, maqler maqteq, maqler maqteq taef-aer jawrghaer maqsar laer, maqteq maeqnan maqbanr yawle laer, kharler kharteq taef-aer maqsar, kharteq maeqnan kharbanr yawle laer bae aqjeq-eu. Teumirnae, iqnan-aq bafmaf bafmur heu aqduimaf bafmaf bafmur baetaq-euq mirnae, iqnan-aq tiqnan uicuiv cuiv-aer bafmaf gmlar mir-a, lanqlar mir-a, tiqnan uicuiv cuiv-aer laer, tiqpov tiqtawr aqnav dovkhaq-awq Aqda Miqyaer, tiqpov tiqzawq nyiq zawq-anr povkhof dovlaf nya nga laer noeqnoeq-aer laqkhaq caer mir-a. Teugar-awr hawr laqkhaq caer mir-a. Dovkhaq-euq-awq hae, iqnan-aq tiqpov tiqzawq nyiq zawq-anr povkhof dovjir laf-euq beu. Teumirnae laqkhaq caer mir-a. Aqda Miqyaer janrnya nga laer noeqnoeq-aer. Teumyav taqnoeq cawv lof janrnya maer lof Aqda Miqyaer-aq, maqjanr nya maqngeur-a teu. Ngar hardaef siq khoer-aq, aqyaef teujiv kaqlar nar-euq, tiqnan kaq tiqnan kaq ngar saeqluf le heu. Armyawf nae shir byov-eu maqsiq, ngar maqsaeq nmr-aq, maqpar pyeuf yar. Teumirnae uqduq tur-eu yajawr-a lof, haeq lawrbaw yar teu hmq jir, arsaq aqma byaer taf nar ngar myaq myaq ngar lavteq lavdeq-aer yaqghaq ngar beuv beuv janrluf ma. Aer-awq pyur tiq baf maqdzaq ngar. Dovtav Miqyaer pyur dzaq-anr lawrbaw poeq lawrbaw poeq bijav nae, jaqghaq zeur-awq lawrbaw poeq zeur, mirnav nan aqbawr tur ja-awq lawrbaw poeq ja, lof janrluf ma. Teumirnae mirnav nan jaqghaq zeur ngae nawr-aq, kaqmur 20 baf zeur dzaq le, aqbawr tur beu ngae, ngeur nar tiq baf-awq maqlav cir le. Zaqmiq zaqyo taqnoeq cawv, urdov taef-a urdov taef laer taqnoeq. Heumyan daefkhawr lef gar khoer-aq, Miqyaer garkawv heu-aq, aqgeu jeq garkawv, pyur dzaq garkawv maqaer, aqgeu jeq garkawv ni khoerjeq taef-a heujeq taef laer taqnoeq. Heumyan daefkhawr lef gar, zaqmiq zaqyo yawqghaq nav-awq taqnoeq cawv, heujeq taef laer taqnoeq khoeq, khoerjeq taef laer taqnoeq khoeq, byacaev yawmuiq aer ma laeq. Yawdaef daef-eu dawrcoer yadaef mae, tsawrhaq yawdaef daef-a. Miqyaer guiqlanq jir bif mae, bif ngar laer noeqnoeq-aer aqjeq janr-awq laqkhaq caer mir-a. Miqyaer guiqlanq jir maqbif mq-a, ngaq zawf-eu jir jir bif mae. Maqbif nmr-a ngar tov maqdaef pyeuf nya. Maqmuiq maqjaq law ngar nymr-awq, aqcawq lof ma maqtsov muiq nya law ngar tsov baw taq mirtsaq-awq baw taq mir-aer laqkhaq caer mir-a. Miqyaer guiqlanq-aq maeq-aer jircoer guiqlanq bifnaeq laf ngar laer jan-awq, aqgeu ghaq-awq taqnoeq teq de. Miqyaer guiqlanq zaqmiq zaqyo jir taqnoeq cawv. Miqyaer guiqlanq-aq yawqngaef taef laer taqnoeq. Bifnaeq laf mae Miqyaer-aq. Miqyaer maqbifnaeq laf nawr-aq, aqduimaf-euq heu arbawr dawqpaeq-anr lof-aer jawrgaq ni daef-euq iqnan aqgeu jeq-awq byanlar mya lawr. Tiqgar maqshar noeq-awq hanr sharnoeq nar ghaq-a yawdaef daef-eu. Heugar haw nar ghaq-a Miqyaer maqjanr nya ngar laq, maqbif nya ngar laq laer heugar haw nar ghaq-a. Aer-awq ni, heuma lafkhoer jir ma laer iqnan aqdui ngae-awq maqmuiq nga.